Formador a invitá nos pa un reunion pa nos duna un desde nos perspektiva kon nos ta mira situashonnan i tambe haña un assessment riba algun proyektonan ku ta andando, algun opshonnan ku ta ku por tin i nos a papia ku formador basta amplio ku su team i tabata un dos kos nos a enfoká hopi riba djele tabata den e masterplan ku nan a ku a traha aña pasá ta para dos tarea importante ku kisas ku tabata poni pa AIB tambe ta parti di djele i un di nan ta forma un fondo ku yama Recovery Innovation Fund. Anto e e proyekto ei nos a enfoká riba dje ku nos ta prepará pa embarká den e tarea ei ku ta ta poni na na nos tambe. I tin un otro tarea mas i hunto ku esei tambe nos a papia riba posiblemente kon por yuda eigenlijk nos invershonistanan lokal tambe di diferente forma, sea ku esnan ku ta willing pa invertí i kisas haña un forma pa logra proyektonan aki na Aruba mes tambe en bes di solamente foreign direct investment pa evitá e leakage pa hasi ku tur mayoria di e fondonan ta keda na Aruba kinan. Esei ta algun di e kosnan ku nos a papia riba dje awe mainta i e kombersashon a bai hopi frutífero, hopi habrí i nos ta spera ku pronto nos lo por kisas por duna un kontribushon na loke ta e ekonomia di Aruba, p'esei ta parti di AIB su tarea. Nos tin un mishon sosial ekonómiko den nos statutonan pará i nos ta tin intenshon di kumpli ku esei tambe.